Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah en le hang, meigong numei khat in ah biakinn ah ama ii sumtang piakna Topa Jesu in ah a genna thu mu hi hang. Biakinn sungah mihaute in ah amau ii neihsa sum le paite, amau neihsate biakinn sumkhiatna sungah khia uh hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in hih meigong nu ii sumkhiat a muh ciangin bang ci hiam cih leh, hih numeinu ii sumkhiat pen a dangte sangin ah tamzaw hi, ci-in ah na gen hi. En le hang, mihaute in ah sum tampi khia thei mah ding hi. Hih meigong nu sumkhiat ahih leh sumtang tang nih ahi hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in bang hangin ah hih bangin ah hih meigong nu ii sumkhiat pen tamzaw hiam ci thei ahi hiam? Bang hang hiam cih leh mihaute in amaute ii piakkhiatna pen a neih lam val, a sum val, a neih lam valte sung pan a khiat ahi a. Ahi zongin hih meigong nu ahih leh ama ii neih khempeuh, ama nuntak nading a um a cian lai khempeuh nangawn Pasian ading a piakkhiatna thu a muhna hang ahi hi. Tua manin ah eite in ah zong i nuntakna en le hang, khat veivei ciangin ah eite in ah mite tungah ahi zong, mite in ah ei tungah ahi zong na hoih na pha tampi sem kha mah ding hi. Ahi zongin ah mite ii muhna hoihna sangin ah hih meigong nu bangin ah ei hih theihna zah, ei hih theihna nuntakna Pasian adingin ah piakkhiatna lungsim bangzah nei i hi hiam cih i neih ding thupi ka sa mahmah hi. Hih Lai Siangtho i sim ciangin ah bang phawksak hiam cih leh, kamsang Elijah in ah Zarephath ah pai-in tua tengah meigong nu in ah pongmoh le tui a piakna thu zong hong phawksak hi. Hih meigong nu in ah kamsang Elijah thu mang ahih manin Pasian ama nek ding dawn ding a kicing takin ah na pia kik hi. Tua manin ah Pasian tungah piakkhiatna, Pasian thumanna, Pasian itna in ah eite tungah thupha tampi hong pia kik hi cih zong i mu thei hi. Tua manin ah i nuntakna zong Pasian ading kipiakkhiatna hi ta leh, mi khatpeuh tungah na hoih na pha semin i sepna, i gamtatna, i pauna khempeuh ah deihsakna, itna takpi tawh, piakkhiatna lungsim takpi tawh i neih ding thupi hi. Hih meigong nu sumpiak pen eite muhna en le hang tawm mah ding hi. Ahi zongin amah in bangzah ta in a lungsim sungah Pasian itna, piakkhiat nopna lungsim nei ahi hiam? Tua thupi mahmah nei ahih manin ama ii piak pen Pasian mai-ah thupi hi. Tua manin ah eite in ah zong i lungsim sungah piakkhiat nopna lungsim takpi, itna siangtho, lungsim hoih lungsim pha takpi nei-in Pasian ading na hoih na pha semin, Pasian ading thu hoih thupha genin, Pasian adingin ah nungta le hang Pasian mai-ah a manpha penpen hong suak ding hi. Mi siangtho Mother Teresa in bang ci hiam cih leh, eite in ah i kisap lohpi pen, i deih loh khat, i kisap loh khat i piak ciang, tua piakkhiatna in ah piakkhiatna man hi lo hi, hong ci hi. Tua manin eite in ah kisam pipi in, eite in zong lunggulh pipi in, tua i kisap pipi mah ah i piakkhiatna taktak in ah Pasian tungah piakkhiatna man taktak hi. Pasian in ah ama ading hi ta leh midangte tungah bangzah piakhia hiam cih hi lo zaw in, koici bangin pia, deihsakna bangci lungsim tawh pia ahi hiam? Lungsim hoih lungsim pha nei-a i piak ding Pasian hong deih zaw hi. Eite in sum bangzah pia, teng tampi bangzah pia cih amount hong en hi loin, i lungsim, a pia nu a pia pa lungsim koici bang hiam cih Pasian hong en ahih lam zong i phawk ding kisam hi. Khat veivei ciangin ah mizawng, mihaute sangin ah mizawngte in ah piakkhiatna pen hat zaw sop thei hi. Tua manin i nuntakna zong kisit le hang, khat veivei ciang mi piakkhiatnate, mi thupha bawlnate, mi sumte i muh ciangin ah thupi kei si e, tawm si e i ci kha thei ding hi. Ahi hangin amau a neih sung pan a piak hi-in, hih meigong nu bangin Pasian itna, deihsakna, amau neih sunsun pek khat pek nih Pasian tungah a piakna in ah mihau mahmah teng tampi a piapa sangin ah zong thupi kha zaw thei ding hi. Tua manin eite khempeuh in ah zong i nuntakna ah Pasian tungah, Pasian hong piakna khempeuh, thupha khempeuh phawk semsem in, eite khempeuh zong Pasian tungah, midangte tungah, i kim le pamte tungah, neih le lam, sum le pai tawh ahi zong, pilna siamna tawh ahi zong, ngaihsutna hoihna, gamtat hoihna, kampau hoihnate tawh Pasian ading thuhoih thupha piakkhiatna lungsim, itna deihsakna lungsim takpi tawh na a sem zo le Pasian ading a nungta zo semsemte i zawh nading inah eite khat le khat tha kipia ciat ni. Hih Lai Siangtho i simna hangin eite in zong Pasian sungah piakkhiatna lungsim nei-in midangte tungah zong na hoih na pha a sem zozote i hih zawh nading inah hanciam ciat ni ci-in ah tha kong pia nuam hi. Lungdam mahmah hi.